In the whole genre of the Yoruba language, there is no dialect in Yoruba as funny, conk, and difficult to understand like the Ijesha. So let me show you. This is me very tired, so I decided to watch some movies, but it seems the movies is just not making it and I'm very tired, so I decided to go outside to get some fresh air. So I met my brother speaking in Ijesha. Let me show you how it sounds. Hey! Mo fẹ́ kí gbogbo èèyàn bá mi nínú Iléṣà nílùú ti Ìjẹ̀ṣà lọ́hùn. Mo ní kí ya hallelujah lọ́hùn. Ó ra pẹ̀rẹ̀kẹ́ mú ya ọmọ mi. Kí ni pẹ̀rẹ̀kẹ́ mú ya sọ̀pọ̀nà mi gbé lọ. Ó dẹ̀ máa fi Nílẹ̀ ti Ìjẹ̀ṣà. Nílẹ̀ ti Ìjẹ̀ṣà ẹni bá mi yọ Ìjẹ̀ṣà lẹ́nu lùkúlùkù àti sọ̀pọ̀nà la fi máa ń gbóru yan lọ. Àyíkó wá ṣépè lórí ètò bẹ́ẹ̀. Ti tòní la fẹ́ ṣe bọ́n ṣe máa ń ṣe gbẹ̀gìrì. Gbẹ̀gìrì ló pè tí bọ́ǹbù fẹ́ lálẹ́ yìí. Àkọ́kọ́ a gbé ẹ̀wà léná nígbà bá gbé ẹ̀wà nílé ná. Ó ní bú ẹ̀wà tó fẹ́ sè ni. A bú ẹ̀wà. Ara rẹ̀ gan balẹ̀ ṣé Ìjẹ̀ṣà ló fẹ́ ṣàbò fẹ́ dáná. So that's my brother and I hope you understand it now. That's how Ijesha sounds. Okay, have a good night's rest.